Hei, tere, tublid tüdrukud, poisid, mehed, naised, mis iganes te olete, kuidas ennast defineerite. Igaühe vaba valik, mina piiri ei sea. Aga selle podcasti nimi on Tublid tüdrukud ja ma peamiselt viitan sellega jätkuvalt iseendale, sest ma olen eluaeg olnud nii kuradi tubli. Ja sellest kõigest ma rääkisin täpsemalt episoodis number 1, kus ma juhatasin kogu selle tubliduse teema sisse. Ja episoodis number 4, siin praegu, ma lähen ühest tubliduse aspektist natukene sügavamale ja lihtsalt loen julmalt ette oma õpingute ja töökohtade nagu nimekirja. Sellepärast, et päris varsti mul tuleb üks episood professionaalse värbajega, kes teab nagu tööelust ja kandidaatide valimisest kõike. Ja kui see episood tuleb, siis ma tahan temaga rääkida sellest, et miks mul on olnud nagu nii raske leida seda nii-öelda klassikalises võistes päris tööd, seda stabiilset tööd, kus nagu iga kuu tuleb palk, et jah, ma olengi otsinud endale uuesti palgatööd ja see on olnud väga-väga raske. See on pannud mind endas väga palju kahtlema ja ma olen mõelnud, et kui ma olen nagu nii tubli, et miks te mind keegi ei taha, mis teil viga on või mis minul viga on kõige enam isegi, mis minul viga on, et mind ei tahetud. Ja ma tahtsin sellest rääkida ka lähemalt värbajaga, nagu tööelu professionaaliga ja tõesti arutada seda, et kuidas siis leida tööd, kus ei ole sellist nagu klassikalist tausta ühes valdkonnas. Minul, nagu sa kohe ka kuuled, on väga kirju taust. Väga kirju. Ehk ma tegelikult oskan kõigest natukene midagi ja ma sain aru, et seda ma natukene kõigest oskan midagi, see ei teinud mind tööandjate silmis üldse mitte ahvatlevaks. See pigem tõukas minust isegi eemale. Ja sellepärast mul ongi olnud hästi palju raskusi töökoha leidmisega. Ja tegelikult nüüd mul on töö ootamas. Ma ei ütle veel, mis see on midagi väga lahedat. See algab umbes kuu aja pärast. Nii et ma olen tegelikult väga põnev ka selles osas. Et mind töö ootab, kuid see teekond siia oli väga raske. Ja ma tunnen, et tegelikult on ka teisi inimesi, kelle võib-olla sarnasi asju, et siis, et sa oledki hästi palju erinevaid asju elus proovinud, sa oledki võib-olla otsinud mingit oma teed, katsetanud ja võib-olla kõik need asjad, mida sa oled teinud, tol hetkel, kui sa neid tegid, need olidki sinu jaoks parimad valikud, sul oli ka vaja mingi kogemus läbi teha, mingi oskus võib-olla ära õppida. Kõik need kogemused, õpingud, inimesed sinu elus on ka sind aidanud mingil etapp ja need kõik olidki osa su teekonnast ja lihtsalt äkki nüüd sa oled järgmisel teekonnal või oled astumas järgmisele teekonnale. Nii et sellepärast see tööelu teema, kuna see on olnud minu elus väga aktiivne, tekitanud ka palju stressi, frustratsiooni. Ma ka teises episoodis rääkisin sellest, et kuidas ma enam nagu ei jaksa, kuidas ma vahepeal nagu ei taha üldse isegi elada, et nii õudne, kui see nagu tunduda võib. Mul on olnud neid mõtteid. Ja ma rääkisin seal ka sellest, et kuidas siis kõige sellega nagu toime tulla, kuidas uuesti see elurõõm nagu leida, ehk siis põhimõtteliselt lühidalt öeldes ongi see, et sa nagu saavutad uuesti kontakti iseendaga ja sa leiadki sellise suurema missiooni, suurema eesmärgi uuesti, saad sellega nagu ühenduse ja siis on palju rohkem neid põhjuseid, miks hommikul üles ärgata ja teha ägedaid asju. Minu üks põhjus on ka siinsamas. See tore tegelane, kes on minuga olnud peaaegu 16 aastat ja kui neid ajab mind vahepeal täiesti hulluks, siis tema on põhjus olla nagu elus. Ja kindlasti töö, kuna see on nii suur osa meie päevast, ikkagi tavaliselt 8 tundi, võib-olla isegi rohkem, vähemalt 1/3 päevast ja suur osa elust, siis see ikkagi väga palju mõjutab ka meie heaolu. Ja mul on olnud ka coach'iga klient, kes tuli alguses minu juurde nagu terviseteemadega ja ma rääkisin temale sammudest ja kust nagu leiab palku, kuidas üldse nagu pakendite pealt nagu infot lugeda. Rääkisime unest ja smootidest, igasugu teemadest. Ja mingil hetkel, kui me oleme mitmeid kuid juba rääkinud ja tema sügavustes kaevanud,
see oli äkki mingi 9. ja 10. kuu. Siis hakkas ikka see töö teema üles tulema, et ta ei ole tööl õnnelik, et ta ei ole nagu palgatööl praegusel kujul või toonasel kujul, see oli aasta tagasi, ta ei ole õnnelik. Ja me saime aru, et see tegelikult pärsib nagu kõiki tema teisi eluvaldkondi, sest kui see tööstress nagu tuli, siis ta ei tahtnud endaga nii palju tegeleda, ta ei tahtnud nagu nii palju jalutada, liigutada. Ehk siis tegelikult kogu elu kannatas selle all, et tööl ei olnud nagu kõige parem keskkond ja sellepärast töö on väga oluline. Ta mõjutab kogu sinu elu tervist. Muidugi kõik muud asja mõjutab ka uni, nagu on see, millest vaata kõik saab alguse. Kindlasti ma unest räägin ka mingi hetkel pikemalt. Võib-olla saab mõne uneeksperdi ka siia, ma mõnda nagu tunnen. Ja tõesti, tegelikult kõik asjad see elus nagu omavad rolli, suhted, töö, uni, toitumine, liikumine ja neid kõiki ma tahan kindlasti siin ka käsitleda omal ajal, siis täna ma räägin tööst. Ja miks see minus tekitas ka mingil hetkel stressi ja ma usun, ma tunnen, et see episood aitab ka paremini asetada konteksti minu enda oskuse siis selles arvatavasti järgmises episoodis, kus ma räägin värbajaga, siis sa juba tead, mis on minu see taust. See on võib-olla lihtsam jälgida ka, mis ma nagu temaga rääkima hakkan. Aga esimene töökoht. Ma arvan, et ma olin mingi 14 ja siis suvel Haapsalu surnuaias, Haapsalu vanas surnuaias, mis asub selle kaubamaja vastas. Suvel me koristasime. Et seal on nagu väga-väga vanad hauad, sinna pole ammu kedagi maetud, aga me riisusime lehti ja mis on surnuaias veel koristada saab? No põhimõtteliselt riisuke lehti ja võib-olla rohitsen natuke midagi, aga need olid ka tõesti väga vanad kinni kasvanud hauad ja me siis nagu korrastasime seal. Ja see oli mingi tõesti nagu krooniaeg, kui mina olin 14. Aasta oli siis 2002 oli. Et võib-olla 100 krooni, 150 krooni äkki sai palka, sest tegelikult ma ei saanud nagu enda vahetust lõpuni teha, see pidi olema äkki 2 nädalat. Ja ma ei teagi, kust nagu tuli see idee minna sinna tööle. Äkki, ma ei tea, äkki ema saatis, et mine või mind teades. See võis vabalt olla ka minu enda nagu mingi idee. Tõsi, öeldakse, kui sa arvastad, siis on tõsi. Ehk siis arvatavasti see oli minu enda idee, et kuskilt leidsin selle töölaagri ja nii edasi, et ma kunagi leidsin ju kuskilt internetis ka Messikese laagri või see on aga suht 2002-2003 sinna kanti. Ja ma olin väga see aktiivne noor, kes alati ise ennast igale poole toppis. Ehk esimene töökoht oli Haapsalus vanal kalmistul lehtede riisumine, koristamine, aga ma ei saanud vahetust lõpuni teha, kuna tuli ootamatult reis Hiiumaale. Isa tuli, võttis mind kaasa ja isa, vanaema, nagu kõik see tema poole suguvõsa, tegime mingi Hiiumaa ringreisi, milles ma mäletan seda, et ma ei tahtnud angerat süüa ja mul hakkas mega paha päikese käes. Oli üks minu kuulsatest peavaluhoovudest. Ehk mäletan väga halba enesetunnet Hiiumaa tee. Tuli ootamata Hiiumaa reis ja mul jäi nagu mõni päev tegemata, aga mingi 150 krooni vist sain. Sealt edasi tööna, no see ei ole nagu otseselt võib-olla töö, aga ma olin teatris, Haapsalus, harrastusteatris. Ma olin osa muusikakooli teatriklassist ja siis me teatri all, harrastusteatri all tegime erinevaid asju suvel, festivale, etendusi. Ja ma tegin päris palju mingit tasuta asju ka. Pesin tasuta põrandat teatris ürituste jaoks ja lihtsalt sain nagu isavalt osaleda, et otseselt raha alati ei saanud. Aga mingi hetk ma tegin ka lastele neid mänguüritusi, et panin kostüümi selga. Piraat, Pipi oli mu lemmik, Lidvikas, kloon. Klooni mulle nii väga ei meeldinud. Ja me tegime kambakesi 3-4 umbes lastele mänge. Olime siis oma karakteris rollis, olgu see siis näiteks piraat, la.
la. olgu siis piraat, Pipi, liblikas, kloun, puialpoiss ja me mängisime lastega ja mingi hetk ma tegin seda ka raha eest. Et läksin aga kellegi lapse sünnipäevale, kus kõik tahtsid muidugi, et Pipi neid tõstaks ja nendega mängiks. Ja seal ma tegelesin lastega mängujuhina, kui ma olin äkki 18-19, aga enne seda ma tegin seda kõike nagu tasuta. Ma olin ka kooli ajalehe peatoimetaja, aga sellest ei saanud raha. Aga noh, kogemuse sain nagu ikkagi, sest ma tegin kooli ajal väga palju ju erinevaid asju. Aga siis selline rahaline töökoht sealt edasi oli nagu jällegi kõik Haapsalu noored lähevad, ma ei tea, kas see enam nii on, aga 20 aastat tagasi, kui mina veel noor olin, siis kõik läksid ikkagi ka Roosta Puhkakülasse, mis on siis umbes 40 kilomeetrit Haapsalust. Ja toona ma käisin seal väga palju häälega, ehk siis või no ma kujutaks ettegi, et ma kuskil nagu hääletan teie ääres ja istun võõraste inimeste autosse, aga 18, 19, 20, 21 ja nii edasi, see oli nagu nii normaalne reisimisviis minu jaoks. Raha kokkuhoid ka noorele. Ja ma töötasin Roosta Puhkakülas mingi suvel paar kuud. Seal oli niimoodi, et nädal aega on sul vahetus, sa oled tööl, oledki Puhkakülas, elad töötajate majas ehk siis naiste majas elasin mina. Seal on nagu oma see voodi ja siis nädal aega eladki kuskil rannaliival ja Puhkakülas. Et seal toimuski pidusid asju, millest ma nii väga polnud huvitatud, aga jah, seal ma sain ka oma esimese sooduse, mis polnud ka midagi väga märkimisväärset. Aga ma töötasin peamaja ees, kioskis müüsimegi jäätisid ja küpsiseid ja limonaade ja värke. Ja oli siis selline suvetöö ja esimesed nagu tõsisemad töökohad ja kogemused tulid pärast keskkooli. Ma ei läinud kohe ülikooli, läksin aasta hiljem. Mitte sellepärast, et ma poleks tahtnud, ma olen ju see õppimisfriik ja nohik ja tahan õppida. Aga ma ei läinud sellepärast, et ma tahtsin minna Balti filmimeediakooli õppima filmindust, kas siis stsenaristiks või režissööriks. Ma olin filmi teemast väga huvitatud ja tegelikult keskkooli lõpus 11-12 klass ma olin ka osa mingist Haapsalu noorte filmiklubist. Kusjuures tänu sellele ma olin vabatahtlikune HõHV-il ehk Haapsalu õudusfilmide festivalil. Siis, kui see päris esimest korda toimus, ma olin seal vabatahtlikuna nagu tööl ja ma tegelesin, ma rääkisin inglise keeles ja ma tegelesin väliskülalistega. Ja mingite HõHV, PõHV väliskülalistega ma käisin ka Müüri ääre kohvikus ja kuskil linna peal ja see oli tegelikult väga hea kogemus nagu gümnaasiumi noorele. Et olin jah, filmifestivaali vabatahtlik, jälle kogemus nagu olemas, mida ise võib-olla mäletagi. Ja mul oli väga tugev nagu huvi filmiduse vastu. Aga filmimeediakooli minu erialale võeti vastu üle aasta ja siis, kui mina lõpetasin, siis varajasti vastuvõttu polnud. Nii et ma otsustasin oodata, sest ma tahtsin filmi. Ega pereles võib-olla nii väga meeldinud, et mis mõttes ei lähe nagu ülikooli kohe. Ja mina tahtsin oodata ja sel ajal ma läksin tööle. Mul oli 5 nädalat isegi 2 töökohta ja see oli niimoodi, et ma 7 päeva lihtsalt töötasin. Esmaspäevast reedeni ma olin reklaamitrükis, kleepsud, T-särkidele trükkised asjad, tikandid. Ma olin nagu müügiassistent. Tegin mingeid arveid, aga samas ma ka reaalselt tegin neid trükke ehk ma arvutist kujundasin, mitte kujundanud, aga tegin lõikejooneffailidele, saatsin kleepsud teise tuppa printerisse printima ja siis puhastasin ja pärast nagu kliendi jaoks selle asja nagu valmis, andsin tellimused üle ja saatsin pakke välja ja võtsin vastu ja reaalselt printisin, trükkisin T-särke ja pusasid ja muid asju. Et aasta aega tegelesin reklaamitrükiga ja tegelikult pigem nagu riietele, tekstiilile. Aga reklaamitrükk võib olla ka vaata mingid paberist flyierid, aga see polnud nagu meie eriala. Meil olidki need tekstiilid, värgid ja ma tean tegelikult sellest ka päris palju. Või vähemalt teadsin 20 aastat tagasi, kuidas need asjad nagu käivad. Ja selle aja jooksul ma arvasin, et ma lähen filmidest õppima, aga ei läinud. Mõtlesin 2 töökohta. Et esmaspäevast reedeni kontoris reklaamitrükk
ja laupäev-pühapäev ma töötasin kohalikus Kalamaja Humanas. Kuna ma elasin isa juures Tallinnas Kalamajas, siis ma olin ka nädalavahetusel 2 pikka päeva järjest nagu tööl ja töötasin Humanas müüjana. Ehk tegelikult oskasin ka kasutada kassasüsteeme ja asju ja kõiki neid asju teha. Ja miks ma mõtlen, et 2 tööd oli mul 5 nädalat? Mind ei lastud lahti, ma lihtsalt põlesin läbi. Ma olin täiesti füüsiliselt kurnatud, sest ikkagi, kui sa töötad 7 päeva nädalas hommikust õhtuni ja endale üldse puhkeaega ei jäta, siis ühel hetkel hakkad täiesti. Et imede ime, et mul tol hetkel suhe nagu uus suhe värske oli tekkinud just nagu suvel. Imede ime, et see nagu püsis ja kestis veel nagu 7 aastat otsa. Et jah, aga õnneks ma ei kurnanud ennast nagu liiga kaua, ma tulin ära Humanast ja jätkasin ainult reklaamitrükiga ja reklaamitrükifirmast tulin ära suvel, sest ma otsustasin ikkagi minna ülikooli järgmisel aastal 2008. Ja ma ei läinud õppima filmindust, kuna vahepeal juhtus ka selline asi, et ma olin korra 5 nädalat rase. See katkes, aga see kuidagi, kui ma juba leppisin selle mõttega, et minust saab ema, siis ma hakkasin kogu oma elu ümber korraldama, kuigi olin ainult 5 nädalat rase ja siis see lihtsalt teatud olukorra tõttu katkes ise. Siis oligi niimoodi, et kui ma arvasin, et minust saab ema, siis ma vaatasin nagu variante, et kuidas ma saan õppida nii, et ma teen nagu kaugõppes. Ja ma leidsin Tartu Ülikoolist inglise keele nagu erialana baka, kus saab õppida kaugõppes. Mõtlesin, keeled, värgid ja inglise keeleks ma tegin ka mingi 92 punkti peale, et ma võin ju seda inglise keelt õppida kaugõppes. Aga ma ei läinud Tartu Ülikooli, ma läksin Tallinna Ülikooli hoopis sügisel. Sest last ma ei saanud, polnud vaja minna kaugõppesse Tartu Ülikooli ja sain olla Tallinna Ülikoolis. Ja läksin ikkagi inglise keelt õppima, inglise keelt ja kultuuri. Ja sinna polnud üldse nagu nii tihti sisse saada. See ikkagi oli päris tihe konkurents. Ja isegi minu eksami tulemustega, kui ma eksami tulemuste keskmine oli üle 90 punkti, isegi nendega ma olin vahepeal nii, et issand, kas ma saan esimese 15 sekka, kes saavad nagu tasuta koha. Sain. Natuke nagu napikas oli, aga sain äkki 8. sisse või midagi lõpuks. Aga vahepeal seal ees oli täiesti sellised, ma ei tea, kust nad tuli nende tulemustega, mis hinnetega nad tulid, aga väga tihe rebimine. Sest kõik tahtsid minna inglise keelt õppima. Siis ma olingi 3 aastat inglise keele tudeng. Ja tol hetkel ma olingi peamiselt tudeng. Ja samas selle aja ma tegin ära ka 2011, ma tegin ka kulturismi fitnessi treeneri pabereid, sest mind oli hakanud juurein huvitama. Nüüdseks on need aegunud, ma olen õppinud teistmoodi coachiks. Aga 2011 aasta ma tegin ära eksami kulturismi ja fitnessi treeneri erialal. Ja see kehtis siis aastani 2015. Mõned treeningkavad ja toitumiskavad asjad tegin ka nii iidsel ajal valmis juba selle kutsetunnistusega, et täiesti sürre. Et nagu näed, lisaks inglise keelele ma õppisin veel nagu midagi juurde ja ma kuidagi sattusin ka läbi inglise keele õpingute viimase 2011 kui kevadel sattusin motiveeriva intervjueerimise mingisse kogukonda. No see on ka mingi psühholoogiline suund, nagu mingi psühholoogia suund, kus sa inimestega suhtled ja nagu räägid nendega sellise viisi, et sa neid nagu motiveerid. Neil oli vaja mingit tekste tõlkida. Et tegelikult ma mingi psühholoogia nõustamise coachinga vormiga puutusin kokku juba aasta 2011, kui ma sellele ettevõttele tõlkisin nagu tekste. Mis tegelikult oli mingi aasta 2018 minu juurde tagasi. Neil oli uuesti vaja minu abi raamatu tõlkimises ja ma läksin ka nende üritusele, konverentsile kohale ja aitasin seda teha nagu sünkroontõlget, sest neil oli mingi külaline kuskil Kanadast, aga see oli juba aasta 2018, see projekt tuli ringiga minu juurde tagasi. Et iga 7 aasta tagant, praegu 2025 peaks uuesti äkki tulema. Ja seal on 7 aastat möödas. Aga jah, see selleks, et lisaks ülikoolil oli veel väga palju muid erinevaid asju. Ja ülikooli ajal ma olin seotud ka AEG Tallinnaga. See on nagu rahvusvaheline tudengiorganisatsioon, millel oli harusid kogu Euroopas.
ja tänu sellele ma käisin ka päris palju reisimas soodsamalt, et ise tuli nagu mingi summa ikkagi maksta, aga meie korraldasime inimestele Eestis nagu üritusi ja nad tulid meie juurde üle terve Euroopa ja ma ise käisin esindamas ka organisatsiooni Torinos. 2009 oli siis mu esimene lennureis tänu sellele, mis tegelikult maksti kinni. Siis oli veel mingeid projekte, Belgias käisin Gentis, mis oli ka selline kinni makstud reis. Ja siis ma nagu reaalselt nagu arutasin mingeid asju, tegime mingeid projekte, värke, koostööd. Ja oli ka selliseid üritusi, selliseid reise, mis ma ise kinni maksin. Käisin Prantsusmaal, käisin Kosovos tänu sellele, et igasugu huvitavaid asju sai tehtud. Ja selle asja nimi oli nagu suveülikool, aga see rohkem oli nagu 2 nädalat kultuuri, mingid töötoad. Prantsusmaal näiteks oli toiduteemaline, kus ma proovisime igasugu toite, kokkasime ise. Me viidi erinevatesse, ma ei tea, viiniistandustesse, croissanti kohvikusse, et avastasime Prantsusmaa toidukultuuri. Ja Kosovos oli tegelikult dokumentaalfilmide teemaline, aga see oli hästi halb korraldus, et see Kosovos ikka see võib-olla, ma eks seised korraks. Aga 2010 ma käisin Kosovos. See oli ka täiesti omaette nagu seiklust teatud mõttes. Et ja, olin siis tudengina 2008–2011 seotud ka nagu tudengiorganisatsiooniga Aeg ja Tallinn, pluss siis enda instituudi üliõpilasnõukogu Ruger, germaani-romaani keeled, eks ju. Ja siis 2011 ma sattusin ka elujooksu kogukonda, käisin nende laagris ja siis hiljem, ma olin aasta pärast seda, ma olin aasta Inglismaal õppimas, aga kui ma tulin tagasi 2012, siis ma olin ka elujooksu juhatuses, aitasin seal laagrit korraldada. Ehk siis elujooks, see ei ole nagu ainult jooks, see rohkem see, et läbi jooksu sa avastad ise ennast ja seal on hästi palju filosoofilist poolt. Ja et nüüd ma hakkan neid asju nagu üles lugema ja siis issam, mis asju ma teinud kõik olen. Et väga-väga palju erinevaid huvialasid ja projekte ja värke. Et jah, 2011 sai siis ülikool läbi, olin mitmete organisatsioonidega juba ennast sidunud natuke ja siis ma olin kogu aeg tahtnud minna välismaale õppima, see oli umbes mina lihtsalt lähen ja teen. Kandideerisin, tegin enda jaoks ka neid rasked asju nagu abi küsimine, ehk mul oli vaja küsida enda õppejõududelt nagu soovituskirju. See oli nagu natuke nõude. Ja ma sain soovituskirjad, ma tõlkisin oma loovkirjutamise tekstid ära ja ma sain siis Inglismaale Bath Spa University'sse, et õppida loovkirjutamist magistri tasandil. Raha mu selle jaoks ei olnud, tol hetkel mu isa oli ka juba väga haige ja pere nagu ei olnud ka raha. Ja mu isa tegelikult surigi sel ajal ära, kui mina õppisin Inglismaal. Ja ma olin tegelikult kodus sel hetkel, kui ta nagu suri, et parajasti oli jõuluvaheaeg. Olin kodus, nägin teda veel viimast korda, sain matustel olla. Aga jah, see oli selline keerulisem periood meie pere nagu elus, kui mina otsustasin, et ma lähen. Ma praktiliselt pere käest nagu sain minimaalse toetuse, laenasin enda elukaaslaselt raha, et sinna minna ja otsustasin, et olgu, võib-olla ma saan siin olla 2 kuud, 3 kuud, aga vahet ei ole. Ma tahan minna, ma tahan proovida, ma tahan näha, kuidas see nagu välja näeb ja ma tõesti, kas siin 2-3 kuud olla nende ägedate õppejõududega koos Inglise ülikoolis, see juba on omaette kogemus, et kolida üldse nagu välismaale. Ja ma läksin, teadmata üldse, kui kaua ma suudan seal olla, mis nagu elu toob, et hästi palju sellist ebakindlust, aga ma lihtsalt olin seda nii väga tahtnud. Ja ma tegin nii, et see nagu hakkas toimima. Ja see on ka see aeg, kus ma avastasin enda jaoks nagu netis töötamise, kaugtööd jälle, kõik see remote work aastast 2011, ma olen teinud erinevaid projekte. Toona asja nimi oli Odesk, nüüd on selle nimi Upwork. Ehk siis selline kaugtööde platvorm, meil on ka mingi Fiverrid ja muud platvormid, e-landsid, aga mina olen siis olnud Upworkis peamiselt. Hakkasin tõlkima mingile Austraalia firmale kemikaalide ohutuskaarte ehk väga sellist spetsiifilist teksti mingide kemikaalide kasutamise kohta. Ja see projekt kestis kuid ja kuid. Ma samal ajal hakkasin ka
mingitele videotele andmeid kirjutama, ka mingi välismaa projekt. Ehk siis sealt algas minu see vabakutselise netis töötava inimese töö ja seal ma hakkasin ka esimest korda tõlkima tekste. Ja ma olen nüüd olnud tõlkija 15 aastat või rohkemgi. Ja mul on ka väga tugev tõlkimiskogemus. Et jah, selle Inglismaa aasta jooksul ma hakkasin töötama internetis ja sain aru, et see on ka nagu täitsa variant. Ja nii, 2012 tulin tagasi. Ja mis siis sai? Jätkasin internetis töid. Mingi hetkel, äkki oli 2012 umbes nii, tuli mu ellu ka eBay. Ma töötasin eBay'le võib-olla 7 aastat või nagu päris pikalt ma olin eBay palgal. Ja eBay's siis kirjutasin artikleid mingites kategooriates ala kõnelakkides kirjutasin traktori mutritest, hästi spetsiifilistest asjadest, riietest, põhimõtteliselt nagu mingi 1000-sõnalise või 500-sõnalisi artiklid, niimoodi sarnaseid asju Zalandole eesti keeles, eBay'le tegin inglise keeles. Ma polnud mitte kunagi neid inimesi kohanud, kes mu palkasid, aga nad nägid, et mul on head arvustused Upworkis ja mind palgati, tegin ka mingi testülesande ja ma olingi aastaid seal, ma kirjutasin neile asju, õppisin erinevate väga veidrate asjade kohta ja siis kirjutasin informatiivse artikli ja eesmärk on see, et panna inimene ostma selle kategooria tooteid a la traktori mutrivõtmeid või mingeid küünelakke. Et siis mina olen see inimene, kes kirjutas need tekste selle eBay lehe jaoks, kui sa mõnikord kerid mingis kategoorias täiesti alla, sa võib-olla leiad, sa võtta mingi teksti, võib-olla see on minu kirjutatud. Ma ei tea, kas nii vanad asjad on veel nagu üleval. Aga jah, see oli üks nendest nagu toodest. Mul oli päris palju erinevaid asju. Ma olin ühel hetkel ka ask.com, see on päris kuulus küsimuste vastuste portaal. Ma olin seal nagu toimetaja, ehk ma korrigeerisin teiste kirjutajate vastuseid inglise keele ja seal vahepeal oli nagu näha ka, et keegi oli kuskilt plagiaati teinud, copy-paste täiesti, mis oli keelatud tegelikult. Ja siis ma võtsin ta vahele ja üldse korrigeerisin keeleliselt erinevaid tekste. Vot. Ja siis äkki oligi mingi 2012, 2013, 2013 äkki. Ma läksingi nagu päriselt nagu kontorisse ka tööle, siis ma 2012 tulin tagasi Eestisse. Ja hakkasin uuesti oma elu siin ehitama. Ja siis ma tundsin, et ma tahan minna kontorisse jällegi, et mitte olla ainult see vabakutseline. Ja siis algas mul pikem koostöö ühe tõlkimisbürooga. Kohapeal kontoris ma olin ainult aasta aega, sest ma lihtsalt ei suutnud olla kontoris. Ma tegelikult ma läksin reisile Tai, Malaisia, Bali, olin ära lõpuks 2 kuud Aasias. Ma polnud plaaninud nii kauaks minna, aga ma lihtsalt ei suutnud tagasi tulla sealt. Õppisin natukene akrajoogat, õppisin natukene yin-joogat, taimassaaži ja osalesin ühel tantra jooga retriidil. Ning tol hetkel ma natuke tegin neile tõlked ja siis ma ütlesin, et ei, mina enam kontorisse tagasi ei tule. Ma võin teile teha nagu lepinguliselt vabakutselisena, aga ma ei ole nõud istuma kontorisse 9-5. Sest see oligi selline huvitav nagu teema, et tõlkides sai nagu palka sõna eest, ehk nii palju kui teed, nii palju saab raha. Aga kui tööd ei olnud, siis sa võib-olla istusidki seal kontoris, vaatasid tühja pilguga arvutiekraani ja lihtsalt istusid. Aga selle istumisel palka ei saanudki. Sai palka ainult siis, kui tuli mingi töö sisse ja tegid selle ära. Ma olin siis eesti-inglise tõlkija ja ka toimetasin vahepeal inglise keelt, sest ilmselgelt minu inglise keel on tugevam kui mu eesti keel. Nii välja tuli, kui ma olin professionaalne tõlkija ja tegin seda väga-väga palju. Ja jah, ma olengi inglise filoloog ja samas mul on ka väga tugev eesti keel, 99% punkti eesti lõpu, 99 punkti eesti keele lõpueksamil kirjandis. Ikka hästi. Ja ma tean, et ma olen tugev kirjutaja ka siiamaani. Ja igatahes inglise keele oli tugevam, nii ma toimetasin ka inglise keelt. See oli mingi aastas 2013, 2014 Aasias reisides. Ma ütlesin, et ei, kontorisse ei tule.
ja sellest hetkest alates ma tegin nendega veel aastaid ja aastaid koostööd, kuid nüüd siis juba vabakutselisena ja olin nagu koha peal. Siis ma lihtsalt ei tahtnud kontoris olla, ma tahtsin rohkem vabadust ja teha muid asju. Et õppisin edasi, kirjutasin eBay'le artikleid ja siis 2015 alguses juba ei läinud kaua aega, sest toonase elukaaslasega, kes oli füsioterapeut, on siiamaani väga hea. Me asutasime oma ettevõtte, massaaži, füsioteraapia, toitumisnõustamise nagu salongi. Ja 2015. aastaks ma olin vahepeal õppinud massaažikoolis klassikalist massaaži, tai-massaaži, et ma panen lingi oma kodukale ka, seal saab kõik nagu aastaarvud asjad üle vaadata, kus siis ja mis siis nagu juhtus. 2013-2014 ma õppisin massaaži, sain netdiplomi kätte. Ma ei teinud seda terve massööri kutset läbi, sest ma ei tahtnud nagu kõiki suvalisi massaažiliike ja ma õppisin ainult klassikalist, ehk siis õliga paljalt laua peal ja tai-massaaži, mis on läbi riiete maas mati peal ja mis mulle tegelikult meeldib rohkem. Mul on ka praegu tai-massaaži matt täitsa olemas rõdul. Ühe massaaži olen teinud. Ma ei hakka seda kindlasti tegema nagu täies mahus ja kui ma teen, siis jah, ma võtan sellest raha, kuid ma teen nagu ainult pigem tuttavatele inimestele, keda ma tean, kellest ma hoolin, kelle heaolust ma hoolin, et ma tõesti, ma ei taha võõraid lasta nagu oma koju ja ma ei taha minna ka kuhugi salongi, sest mul ootab kuu aja pärast nii-öelda päris töö, palgatöö. Et jah, massaaži õppisin, tegime oma massaaži füsioteraapia ettevõtte aasta 2015. Tänaseks seda ettevõtet enam ei eksisteeri. Aga me tegelikult olime edukad. Ei eksisteeri enam sellepärast, et me läksime lahku ja teed läksid lahku ja kõik läks nagu jah, elu läks teistsuguseks jälle. Ja seal 2014 ma käisin ka ettevõtluse koolitusel. Tahtsin alguses asutada hoopis teistsugust ettevõtet, mis tegeleks lookirjutamisega, lookirjutamise kursustega, kuid siis mu elud oli täiesti imeline füsioteraapia. Ta oli ka parajasti vahetama töökohta, aga see koht, kuhu teda kutsuti, ta tegelikult ei tahtnud minna. Ja siis me lihtsalt umbes voodis lamades jõudsime arutledes selle seisukohani, et ma davai, teeme enda ettevõtte. Et ma õppisin ettevõtlust ja ma lähen raamatupidamise kursustele, kus ma ka käisin ja teeme ise, siis saab ise valida, mida sa teed, kes on su kliendid, saad ise endale rohkem raha, et sa ei pea nagu sellise madala palga eest kellegi teise jaoks töötama, eriti kui sa tunned, et see on päris sinu koht. Ja nii me tegimegi, asutasime ettevõtte, mina olin seal minpool, ma tegin raamatupidamist, ehitasin meile kodulehe, ehk õppisin läbi kogemusega ehitama kodulehte WordPressis. Ma siiamaani oskan seda ja nüüd natuke pakun teenusena ka coachidele, massööridele, terapeutidele, kes vajavad endale kodulehte. Et see miski, mida me pakume läbi platvormi endaks.ee. Aga igatahes see, et mul oli endale massaaži stuudio, füsioteraapia koht, pani mind ka hästi palju veel kasvama inimesena. Et ma enamikku ajast haldasingi seda, ehitasin meile broneerimissüsteemi 2015 aastal. Kui see kõik algas, siis kliendid täiega armastasid seda, et meil on internetis bronisüsteem. Isegi praegu 10 aastat hiljem, paljudel massaažiettevõtetel ei ole nagu seda. Sa pead nagu, ma ei tea, helistama või siis kirjutama ja ootama vastust ja siis põrgatama edasi-tagasi, et millal siis ikkagi saab. Me tegime netis bronisüsteemid, oleks kõik nagu lihtsam, tõhusam, sest mulle meeldib tõhus. Ja nii inimesed olidki meie juurde. Pluss siis minu füsioterapeutis kaaslane, ta on tõesti nagu väga hea. Ta on hea inimene, kes hoolib inimestest ja tema paneb küll ausalt oma südame sinna töösse sisse. Ja mina pidin olema see kuri tegelane, kes ütleb, et davai, paneme hinda juurde, et sul on 5 nädalat oote nimekiri, et sa oled ju hea, siis tuleb ka sellest ka vääriselt tasu saada, et ära müüa liiga odavalt. Mina olin see kogu aeg ja mina olin ka see, kes üritas panna nagu hästi palju piire paika. Kõik teadsid, kui mina võtsin telefoni vastu. Et jah, meil oli netironnisüsteem, aga vahepeal, kuna ajad olid nii täis, siis mina võtsin telefoni vastu, sest muidugi mu kaaslane, tema tegi tööd. Ajad olid täis, tal oli laud täis kogu aeg. Mina võtsin vastu, siis ma nagu, ei, siin ei ole aega. Et mina võisin vabalt öelda, võisin ka öelda, et ei ole aega. Ei ole nii, et sa saad tulla 8 õhtul või tema võttis telefoni vastu, siis ta tihti ütles, no olgu, ja ma siin midagi muudan, et jättis enda lõuna vahele, jättis enda trenni vahele, et ta tuli inimestele nagu nii palju vastu. Ja mina olin sellest,
et ära tee endale niimoodi, et ära jäta enda lõunat või enda vaba aega ära, sellepärast et inimesed ei oska oma aega planeerida või ma ei tea, nad ei suuda nagu oodata. Et jah, mina olin see piiride seadja ja kodulehe ehitaja, kirjutasin blogimeile, otsisin koostööprojekte ja partnereid, vahepeal mõisime magneesiumihelbeid, mõisime, ja siis ma läksin õppima toitumisnõustajaks samal ajal, 2015. La la la. 2015–2016, 10 kuud toitumisnõustaja õppe, siis ma hakkasin pakkuma toitumisnõustamise teenust ja tegin ka ise massaaže. Muidu ma olin peamiselt selle admini poole peal ja siis samal ajal ma tõlkisin veel ka natuke asju edasi, et ma olingi võib-olla massaažis salongis, arvutis, vastasin kirjadele, panin bronne, tegin mingeid arveid ja samal ajal tegin mingit tõlkeasja kõrvalt. Et olid sellised nagu aastad. Jõuame aastasse 2018, siis kui ma hakkasin midagi sügelema kuskil, nagu ikka, mul hakkab mingi hetk nagu midagi sügelema ja siis mul on vaja jälle minna. Ja toona ma olin väga suur fänn sellisel sarjal nagu Air Crash Investigation ehk siis lennuõnnetuste uurimine. See tuli National Geographicu kanalilt ja mulle nii väga meeldis mitte vaadata seda, kuidas lennukid ennast katki kukuvad, vaid mulle meeldis vaadata seda, kuidas neid asju nagu lahendatakse, kuidas mingi õnnetus kogu selle tööstuse uueks nagu teeb. Sest kui lennunduses midagi nagu juhtub, siis väga tihti, kui leitakse mingi nagu viga, siis terve süsteem tehakse ümber ja tänu sellele kogu maailma nagu turvalisem. No näiteks 70-ndatel võis lennukites veel suitsetada. Täiesti jabur, eks, praegu kujutaks ettegi. Ja siis ükskord läks mingi lennuk nagu põlema, muidugi õhus olles, hull jama, kukkusid alla nii edasi ja pärast seda mitte kunagi pole enam lubatud lennukitest suitsetada. Et jah, see on lihtsalt selline suurem ja drastilisem näide. Aga mina olen siis selle sarja fänn ja mind hakkas eriti huvitama see, et mida teevad need lennujuhid, Air Traffic Controller, ATC, kes istuvad seal tornis ja suunavad lennukeid. Ja siis ma vaatasin ka Dubai superlennujaama sarja ja kuidas see kogu süsteem nagu töötab ja kui palju osi seal tegelikult on. Ma olin sellest nagu nii vaimustuses, kuidas see kõik nagu toimib ja mis süsteem, mis struktuur seal on. Ja samal ajal Lennuakadeemia siis Eestis pani tänavapilti nagu kuulutused, et umbes, et tule õpi lennujuhiks. Ma olin nagu, lennujuht, lennukid, jess. Ma läksin katsetele. Üle 200 inimese saatis alguses motivatsioonikirja. Nad ütlesid, et nad võtavad vastu ainult 6 inimest ja need 6 inimest. Neile makstakse juba õpingute ajal mingi miinimum, ma ei tea, või keskmist palka. Õpingud olid siis Soomes, mingi 3 kuud äkki. Ja hiljem nad saavad tööd. Need 6 inimest saavad Eesti lennutornis tööd. Ja see kõlas nagu nii ägedalt. Üle 200 inimese tahtis seda. 150 inimest kutsuti edasi, mina ka. Ja siis sealt järgmises voorus tuli teha IQ test. Selle ma sain läbi. Et see oli ka nagu hästi palju asju, see oli ka inglise keele testi osa, siis sa pead oskama inglise keelt. Ja siis jäi alles 32 inimest, et juba 200 oli jõudnud 32-ni. Aga esikuuikusse, kes nagu palgati, sinna ma ei jõudnud. Sest teise päeva see test, mis nagu tuli, oli hästi spetsiifiline ja ma reaalselt läksin sealt ära täiesti ilge peavaluga, sest see lihtsalt nii raske. Ma sain aru, et võib-olla see ei ole nagu ikkagi minu amet, kui reaalselt töö on ka selline. Et üks ülesanne näiteks oli selline, et sa peas kõrvaklapid. Loetakse mingi naine loeb mingi suvalisi numbreid järjest. Ja samal ajal sul ekraani peal panna lennukeid järjekorda ja lasta neil maanduda ja õhku tõusta ja selle tohi nagu midagi sassi ajada, siis muidu on nagu põhimõtteliselt õnnetus, lennukid panevad kokku. Ja siis, kui käib mingi piiks siin kõrvaklappides, siis sa pead viimased 2 numbrit, mis just öeldi nagu kokku liitma ja mingi summa ekraanile sisestama. Et sa teed nagu mingid ülesannet, sama mingi naine loesi mingi numbreid ja siis kui käib piik, sa pead teada, mis see 2 numbrit oli, mis viimati öeldi ja sisestama selle summa. See on nagu, what? Et see tegelikult ei olnudki kõige hullem ülesanne, see oli isegi enam-vähem. Aga teine ülesanne, kus oli mingi radari pilt ja sa pidi nagu lennukitele andma erinevaid kõrgusi
ja andma neile nagu suunanurki, et ma ei tea, liigu 173 kraadi suunal. Ja ma ei saanud üldse aru, mis suunda, kuhu läheb. Ma saatsin lennukeid täiesti võssa ja põõsasse. Neil ei läinud seal radarikraanil nagu väga hästi. Et jah, lennujuhti minust ei saanud aasta 2018. Aga ma proovisin. Mind lihtsalt hakkas see valdkond nii huvitama, sest mind paelus see, et lennujuhil on vahetus 1,5 tundi ja need 1,5 tundi sul ei ole telefoni, sul ei ole mingit scrollimist, sul ei ole mingit muude asjadega tegemist. Need 1,5 tundi sa oled tornis, sa suhtled lennukitega, sa suhtled pilootidega, sa suunad neid. Ja sa oled nii keskendunud. Ja siis iga 1,5 tunni tagant on nagu paus, see on ette nähtud. Aga sa oled nii fookuses ja sul ei ole võime kuhugi ära joosta. Tahan seda fookust, ma tahan seda keskendunud tunnet. Ja see mind võluski, selline sügav, äge fookus. Ja seal lennutornis on vaata erinevad tasemed ja see, kes on kõige kõrgemal tornis, kes nagu reaalselt visuaalselt näeb ka lennukest seal lennuraja peal, tema siis suunabki kõiki lennukeid ja muid sõidukeid. Tegelikult lennuraja peal liiguvad ka autod, vaata need pagasid ja värgid, mingid autod, kes puhastavad seda lennurada või mis iganes. Ega neile tuleb anda väga konkreetselt luba, millal sa võid kuhugi sõita. Et lennuväljal ei tohi suvaliselt ringi sõita, et ma teen siin mingit lõbusõitu. Et ei, lennujuht ütleb sulle, et kuhu sa võid sõita ja millal ja mis raja kaudu. Ja tema jälgib seda kõike tornist. Tallinna lennujaamas on ka see torn nagu olemas. Aga mina seal tornis käinud ei ole. Ja siis alumise korrusel, nad ei näe lennukeid, ja seal nagu seinad, aknad pole. Ja seal nad lihtsalt suhtlevad lennukitega nagu sel hetkel, kui nad sisenevad Eesti õhuruumi, et enne seda, kui nad visuaalselt nähtavaks saavad, nad ka nagu suunavad, et mis kõrgusel ja mis kraad täpselt võtta ja kummad poolt lennuväljale, lennujaamale läheneda, sest Tallinnast ka, ma tean, et 2 pidi saab nagu maanduda, et kas tulevad Ülemiste järve või tulevad see nagu rohkem nagu Kehra poolt ja niimoodi. Et see sõltub tuule suunast. Lennukid tahavad õhku tõusta vastu tuult, sest see annab nagu lift, seda tõsta jõu. Ehk siis vastu tõutused õhku ja siis päriselt nagu maanduvad. Et vastavalt tuule suunale siis sõltub ka, mis pidi nad sinna Tallinna lennujaama või kuhu iganes mujale maanduvad. Et alati ei ole sama pidi. Et kui sa oled kunagi mõeldud, et miks mõnikord on ühtepidi, mõnikord on teistpidi, mõnikord saad aknast vaadata nagu Tallinnat, mõnikord näed ainult mingi metsasid ja mingi veidrast kohast nagu tuled, siis asi on tuule suunas. Et see uudishimu on minus nagu alles, see on nagu põnev eriala, kuid ma ei ole lennujuht. Tahtsin, ei saanud. Läksin eluga edasi. Aasta hiljem, 2019, tuli järgmine selline sügelus. Ja siis ma läksin 3,5 kuuks vali IT intensiivkursus, kuhu tuli ka kandideerida, oli ka testid. Seal oli selline test, et äkki 54 küsimust või 60, igatahes põhimõtteliselt 54 korda, täpselt sama juura. Ta on mingi kuubiku pinnalaotus, seal kuubiku peale mingid erinevad sümbolid. Ja siis nende pinnalaotuste nagu järgi sa pead aru saama, kas need pildil olevad kuubikud, nagu mis pinnalaotus, mis kuubikule nagu vastab. Ruumiline mõtlemine, õuduskuubis. See ei ole minu tugevaim külg. Ma punnitasin, keskendusin ja ma sain läbi. Sain intervjuule ja sain kursusele. Vali IT, mis ongi mõeldud inimestele, kellel juba on mingil erialal kõrgharidus olemas, mitte IT-s ja kes tahavad ümber õppida intensiivkursusel, et neist saaksid IT-spetsialistid. Ehk siis tegelikult sa tuled oma selle taustaga, mina tulin oma keeletaustaga ja sa õpid mingid programmeerimist ja IT nagu juurde ja siis saad töötada IT-valdkonnas. 6 nädalat olime siis klassiruumis, 8-tunnised päevad, 6 nädalat. Ehitasime mingi projekte ja värke, see täiesti säilib. Õppisime seda C-trellid, C-sharp, programmeerimiskeelt. See on väga minu lemmik, ma ei ole nagu see nii-öelda back-end inimene, mul meeldib rohkem see front-end nagu HTML-id ja värgid, et ma sellest saan paremini aru. Õppisime seda, siis ma olin 2 kuud praktikal IT-ettevõttest tasuta, nagu, aga tegin rohkem ka keeleülesandeid seal. Ja siis ma hakkasin otsima IT-valdkonnas tööd.
massaažiettevõte oli meil jätkuvalt olemas. Ja siis hakkasin ma ka tegelikult lahku minema oma toonasest abikaasast. Et kui ma läksin IT-sse tööle, siis me elasime juba lahus. Et jah, IT-st tööd otsides ma olin ka alguses täiesti masenduses, et ma ei saa programmeerijana tööle. Ma oleks võinud olla nagu juunior arendaja kuskil ettevõttes, aga ei saanud. Ja lõpuks ma leidsin sellise asja nagu tehniline kirjutaja. Ehk põhimõtteliselt keeleinimene IT-ettevõttes. Yes, mina. Ja seal oli ka nagu intervjuu ja testiülesanne ja teine 2-tunnine intervjuu, et IT-s asjad käivadki nagu nii pikalt. Ta ei saa kohe lampi tööle. See tihti ongi mingi 5 erinevat vooru, räägib põhimõtteliselt ettevõtte kõigi inimestega, kaasa arvatud koristajaga. Ja siis koristaja lõpuks ütleb, kas võtame seda tööle või mitte. Ja teed see testiülesandeid, kus peab ka mitu tundi süvenema asjasse, aga ma sain tööle. Ja ma olingi keeleinimene, tegin kasutusjuhendeid tarkvarale, ehk siis kirjutasin sellest, kuidas mingi tarkvara töötab, kuidas seda kasutada, kuidas seda seadistada, mis nuppu vajutada, et saada teatud tulemust. Ja ma ei saanud küll lennujuhiks, aga ma sain tööle ettevõttesse, mis tegi nagu CMS-e ehk Content Management System, sisuhaldussüsteem lennunduse jaoks. Ja ka Luksega. Sinna tegi ka meie ettevõtte nagu süsteeme. Põhimõtteliselt need ekraanid, mis on lennukist, nagu need kauglennud läheb kuhugi USA-sse või Aasiasse, et siis on nagu meelelahutus ka, et Ryanairis ei ole, aga kaugematel lendudel on. Kui sa saad ekraani pealt vaatad nagu mingi filme värke, siis tegelikult seda taga on ka tarkvara, mis kõike seda toetab ja meie ehitasime seda tarkvara, mille sisse siis need filmi asju panna, mis toetaks seda süsteemi. Ja töötasime tegelikult väga suurte maailma nimedega. Ma midagi nimetame, aga suurte nimedega töötasime. Et lennundus ei saanud, aga tegime tarkvara lennundusettevõtetele. Ja praegu vaatad, lennuk lendab. Tuulesuund on niipidi, et täna lendavad lennukid üle Tallinna ja Ülemiste järve, ehk vaated on head. Ma eelistan seda varianti alati, sest siis on ägedamad vaated. Ja ma olin seal peaaegu 2 aastat ja siis ma tundsin, et mul hakkas igav. Minuga kipus seda nagu vahepeal juhtuma, et see on nagu päris enam see. Inimesed on väga palju kontorisi käinud, meil oli äge nagu kontor Ülemiste City's. Ma olin alati tahtnud Ülemiste City's töötada, sain selle. Äge kontor. Kontoris oli nagu alati kapis süüa, smutisid ja mingid näkse ja värke ja telliti nagu toitu ka. Äkki oli isegi nii, et iga reede oli nagu mingi toit tellitud meile kõigile. Siis tõi nagu rohkem rahvast kontoris, sest asutu toit, eks ju. Ja tervisekindlustused, sai kasutada spordihüvitist ja kõiki neid asju, kõik need toredad värgid vaata. Aga mul hakkas igav. Ja lõpuajal ma hakkasin siis juba vaikselt Mindvalley poole vaatama. Alustasin holobody coachingu õpinguid, holistilise tervise coach'is. Ja tulin ära. Paar kuud olin, mis ma tegin? Tegin jälle mingi vabakutselise projekte ja värke ja siis hakkasin uuesti kandideerima IT-töödele, sest ma sain aru, et ikkagi tahan jälle stabiilset tööd saada. Ja 4 kuud pärast seda, kui ma olin esimesest IT-ettevõttest ära tulnud, sain tööle järgmisesse. Jälle intervjuu, väike testiülesanne, mis isegi tundus alguses nagu liiga lihtne, aga tuleb välja, et see oli minu võimetele täiesti vastav. Ma sain tööle tehniline kirjutaja, järgmine IT-ettevõte ja seal me ehitasime tarkvara netikasiinodele, ehitasime mängusid. Me olime siis mängustuudio ja mina tegelesin siis roulette, blackjackid, muud kaardimängud, bakaraad, game show'd ehk siis mingi Sickpoo ja õnnerat. Ja siis meie ehitasime mänge ja müüsime neid tellijatele. Ja siis oli vaja kirjeldada, millest need mängud koosnevad, missuguseid videosid on kasutatud, sest see stuudio, kus mina töötasin, meie eripära oligi see, et me salvestasime videosid nagu päris diileritega, meil oli oma filmistuudio ka. Ja me salvestasime nendega need videod, et tõesti
ruletis oligi salvestatud näiteks mingi 36 erinevat videot, sest seal 36 erinevat tulemust, et erinevad numbrid. Dealer oli siis salvestanud, nagu näitleja oli selle ära salvestanud, päris inimestega, ka kuulsustega. Ja päris videod nendes mängudes, see andis sellist nagu ägedat munki juurde. Et jah, kirjutasin kasiino tarkvarale dokumentatsiooni, kasutusjuhendeid. Ja jällegi mingi hetk läksin rohkem enesearengu maailmasse, läksin Mindvalley maailmasse, natuke kõrvalt juba nõustasin ja coach isin ka inimesi, tegin natuke ka veel mingite kirjutamise tõlketeid võib-olla vahepeal. Ja ma ei olnud nagu 100% kohal jällegi, sest mul oli lihtsalt igav mingi hetkel. See muutus jälle nii üksluiseks ja olgu öeldud, et alati, kui ma lähen uude ettevõttesse tööle, siis ma olen alguses alati ettevõtte suurim fänn, ma tahan siin olla, ma nagu, yes! Ma olen alati vabatahtlikuna käsi püsti, ma osalen kõigil spordiüritustel ja võistlustel, aga teised ei tule kaasa. Ja siis mul hakkab igav, kui nad ei tule kaasa, kui nad ei mängi kaasa. Meil oli rahvusvaheline ettevõte 100 inimestega ja siis, kui meil oli mingi tervisenädal, siis umbes see Plangu Challenge'is osales, ma ei tea, peale minu veel mingi 7 inimest. Meil on 100 inimesi. Ma olin nagu enda kontorist ainuke inimene, kes hoidis Planktal mingi minuteid ja kes hoidis seina vatsas kükki mingi 10 minutit. Sest inimesed ei mänginud kaasa ja mul hakkab igav. Ja meil olid mingid üritused, suvepäevad, jõulupeod, värgid, suured asjad. Aga igapäevaselt ma ei tundnud, et ma teen nagu midagi sellist nagu hingele ja südamest. Mul oli vaja jälle ära minna. Ja kuna ma tol hetkel olin hästi tihedalt Mindvalley'ga seotud, alustasin ka teist coachingu sertifikatsiooni 10X coach ehk nagu fitnessi coach, et 10X ehk siis 10X on selline kiiremat sorti jõutrennisüsteem, kus sa tegelikult 10 minutit korraga teed trenni, aga sa teed teatud tehnika järgi, teatud intensiivsusega hästi aeglaselt ja tegelikult lihas saab selle signaali, et on vaja areneda ja kasvada. Et ma õppisin ka seda meetodit, siis ma tahtsin. Ja siis ma tundsin, et ma tahan pigem inimestega töötada, et inimesed IT-s ei ole nagu nii avatud. Kui ma küsin neid sügavaid küsimusi, siis nagu jooksevad ära. Inimesed, kellega ma olen üle aasta koos töötanud, kui nad köögis mind näevad, nad ei julge isegi silma vaadata ega nagu tere öelda, et nagu mida värki, mis nagu toimub, et liiga veider. Et jah. Siis ma läksin ära, ma ei teadnud, minust saab. Ma ütlesin nii, ma hakkan nagu teiega coachima. Ja tol hetkel ma kasutasin ka ühe turundusagentuuri abi. Sest nad suutsid ennast mulle maha müüa. Jäin uskuma, 0. Suutsid ennast maha müüa sellega, et nad aitavad reklaami teha. Kindlasti saab klienti ja kui see klienti saab, ma saan raha tagasi. Kokkuvõttes lühidalt. Ma ei saanud ühtegi klienti. Ma sain hunniku enda liide, 50 tundi raiskasin selle peale, et ma nagu rääkisin inimestega, kes polnud üldse minu kliendid, aga ma sain ühe kliendi. Aga see polnud üldse nii tullus, kui mulle lubati. Sest me pakkusime mingit asja, mis ei olnud päris minu nagu südamest tulnud. Ma ei tahtnud lubada, et keegi kaotab 3 kuuga mingi 5 kilo, aga just seda nagu turundusagentuur käskis mul nagu teha, ütlesid, et jah, see toob sulle kindlasti kliente, teeme nagu ja usalda meid ja ma usaldasin, et nad teavad, mida nad teevad. Jah, huvitatud inimesi nagu tuli, aga nad ei olnud üldse minu inimesed, nad ei olnud üldse minu kliendid. Ja nendes tasuta konsultatsioonides, kus ma nendega tutvusin, ma tegin mingi tunniseid kõnesid, et saada aru, kas on minu inimene või mitte, kas pakkuda talle oma teenust või mitte. Ma lihtsalt kulutasin oma energiaga täiesti ära, põlesin nagu täiesti läbi, see oli aasta 2023, 2 aastat tagasi. Ja ma olin nii väsinud, et ma lihtsalt rääkisin inimestega, kes tahtsid saada mingit imerohtu, aga ise mitte midagi teha, et umbes, et anna mulle mingi imeasi ja siis ma tahan olla peenike. Aga asjad ei käi nii. Ja ma ei ole see coach, kes on sul mingi nii, no ja enne vuki-muki osa vaesekene. Ma olen nagu, ei, sa pead ise tegema, kui sa tahad midagi saada. Et jah, oli selline periood, kus ma proovisin niimoodi leida kliente, see nagu ei õnnestunud. Aga õnneks, kuna ma tol hetkel olin ka Mindvalley'ga palju seotud ja olin ka Mindvalley University üritusel, kohtasin seal mõnda ägedat inimest. Ma sain sealt mõned kliendid, ehk ma olin just tulnud värskelt nagu
IT-töölt, palgatöölt ära. Ja siis ma leidsin sealt Mindvalist uued kliendid. Ma kirjutasin väga edukatele inimestele variautori ehk ghostwriterina raamatu. Ma ei tohi öelda, kes nad olid või mis teema see oli. Ütleme, see eneseabi nagu raamat, sellest sai väga edukas raamat. Me tegime koostööd umbes aasta aega ja see protsess nägi välja niimoodi, et nemad saatsid mulle nagu häälsõnumeid WhatsAppis ja need olid nagu poole tunni pikkused häälsõnumid ja 20-minutilised häälsõnumid. Võtsin sealt häälsõnumist selle idee, andsin ise ka mingeid mõtteid, küsimusi, struktuuri ja ma sealt häälsõnumist võtsingi nagu nende loo, vaatasin, kuhu see selles raamatus nagu sobib, tegin siis midagi ilusamat, otsisin info juurde ja panin selle kõik kokku. See oli nagu juhker töö aasta aega. Aga sealt ma sain ka raha, jess. Ja siis ma ka tõlkisin samal ajal, osalesin mingites uutes kirjutamisprojektides, et nagu tegime selliseid juhuslikke vabakutselise nagu asju. Ja ka natuke coaching, et ikkagi mul on 100 tunde, üle 200 tunni, on ka nagu coach imist ja seda tausta ikkagi taga. Ma istun nagu päris käed rüppes. Võt. 2023 ma reisisin ka päris palju, käisin Maltal, käisin Texases, veetsin väga palju aega Barcelonas, siis ma veel ei elanud seal, lihtsalt käisin hästi palju, et olingi kuu aega ära, olin ära 2 kuud ja siis ma elasin teiste inimeste kodudes, valvasin nende kasse ja koeri, no enda kassid olid Eestis kodus ja ka teiste inimeste kodudes, et oli erinevaid asju, kuidas ma nendest sain hoolitsetud. Ja ise reisisin ringi, majutuse eest ei maksnud, sest ma ise leidsin nagu variante, kuidas saab teistmoodi teha. Vot, vabakutselise tööd, variautorina raamat kirjutamine, coachingu. Ja nüüd ma olengi kuidagi jõudnud siia etappi, kus ma ehitan mingeid oma asju. Meil on üks kasiino platvorm sõbrannaga, kus me pakume erinevaid boonuste diile. Meil on üks äge platvorm coachidele, hüpnoterapeutide, numeroloogidele, mille kaudu saavad hakata inimesed endale leidma õiget seda terapeuti. Endaks.ee, mille vaata üle. Ja mille kaudu me hakkame ka ehitama sellist Eesti praktikute kogukonda, et kõik need inimesed kokku tuua ja aidata neid ka. Ja ma ehitan ka neile inimestele beebilehti. Et see on see, mida mina teen nüüd praegu. Ja tegelikult, kui rääkida tööelust, siis tuleb rääkida ka Coworkabitist. Sest ma arvan, see on kestnud enam kui aasta. Ma mingi hetk hakkasin käima Coworkabiti kaudu tööampsudel. Esimest korda ma tegin seda 2 IT-töö vahel, ehk siis mingi 2021 kuni 2022 aasta algus, kui oli 4 kuud, kus ma olin rohkem nagu vabakutseline, siis ma tegin ka tööampsusid. Olen teinud igasugu kohutavaid asju. Üks kohutavamaid asju oli reaalselt Maximas tellimuste makkimine. Töö ise nagu normaalne, aga see keskkond, õhkkond, no ei ole väga sõbralik ja tore. Ma ei tundnud seal ennast nagu üldse hästi, et ei. Üks päev tegin seda. Tööampsud vaata Coworkabitis. Saadki minna nii, et lähed 1 päevaks, otsitakse mingeid abilisi, teed mingi väikse ampsu ära, korras. Aga samas üks kohutavamaid asju, mis ma teinud olen, oli ka ühes hotellis voodipesu vahetamine. Õudne. Mõtle, mis see siis ära ei ole voodipesu vahetada? Aga vaheta voodipesu 8 tundi järjest ja see näeb, kui kohutav see on. No põhimõtteliselt mingi tädi ütles mulle, ma panen tekikoti valesti ümber teki. Kas see on tõesti see eluoskus, mida mul on vaja? Et mul on kõik need oskused ja IT-d ja värgid ja kraadid ja kas mul on tõesti vaja teada, kuidas tekk õigesti tekikoti sisse käib? Kas mul on vaja seda nagu tööna teha? Ma tegin. Ehk nagu desperate times, desperate measures. Ma lihtsalt tahtsin midagi teha. Tahtsin hoida nagu energiat liikumises, anda nagu maailmale sõnumid, et vaadake, ma tegutsen, tooge mulle lihtsalt päris töö. Nagu stabiilne, pikaajaline, korralik asi. Ma kandideerisin samal aega väga paljudesse kohtadesse. Võtlesin 2 IT-töö vahel. Ma tegin seda. Ja siis tegelikult Coworkabiti kaudu eelmisel aastal ma tegin ka päris põnevaid asju. Ühte asju ma teen siiamaani. See üks asi, mida ma teen, on Wolt Marketis tellimuste pakkimine.
Tegelikult see on nagu lahe, sest see on mu nagu ajuga töötab. Kuulan hästi palju podcast'e Woltis töötamise ajal, et kui on mingi 8-tunnine vahetus, ma eelmine nädal tegeleks 20 tundi kokku. See on reaalselt nagu miinimumpalk, et siin ei ole midagi glamuurset, aga puhas keskkond. Kui tuleb tellimus, äpis mina kinnitan tellimuse ja siis lähen pakkima, mul on teatud aeg, mis minutite jooksul see tuleb nagu ära teha. Panen asjad nagu kokku, korjan riiuluti pealt, skännin sisse, pakken inimesele kotti ja siis kuller viib selle toidu inimesele. Et see Wolt Market põhimõtteliselt nagu toidud ja tööstuskaubad ja tegelikult see minu jaoks on nagu huvitav toitumisnõustajana nagu vaadata, et mis asja nagu inimesed siis tellivad, et mida oma ostukorvi laavad. Jah, eestlased on suur piimajoodiku rahvas, hästi palju ostetakse piimatooteid. Kurb on näha, et palju ostetakse ka neid töödeldud ja pooltooteid, igasugu vorstikesi ja vorste ja hästi palju krõpse ja komme ja šokolaade ja ikkagi alkoholi läheb ka nagu. Ja ma ei saa aru, miks inimesed ostavad mingi 7 Days croissante, mis on mingi croissant, millel on, ma ei tea, aasta aega säilivuskuupäev ja ta maitse üldse nagu toit, see on täiesti kohutav asi, miks te seda nagu ostate? See ei ole toit. Aga lihtsalt jah, on olnud huvitav näha, et mida siis inimesed reaalselt oma korvi panevad või mida mina neile sinna kokku pakin. Aga ma ei saa pakki seda, mida tellisid. Te ei taha ju, et ma saadan teile 7 Days croissanti asemel porgandi ja ma ei tea, saadetakse kohe kaebusena tagasi, eks ju. Et jah, Wolt Marketis, seal ma tavaliselt kuulan podcast'e, ma teen seda, ma sain seda töö hästi kiiresti nagu selgeks. Ja sellepärast võingi sama lihtsalt kuulata podcast'i. Seal mu enamik podcast ongi ära kuulatud ja hästi palju samme tuleb sealt. See on hästi nagu füüsiliselt ka kurnav, eriti kui olla maakri Wolt Marketis, mis on Stockmanni juures. See on distantsi kõige pikemad lihtsalt, see on kõige nagu suurem ja see on 24 tundi lahti ka, et on kogu aeg tellimus ja värgid tulevad ja seal on tõesti vaja päris palju nagu kõndida ja seda korvi nagu täita. Et on nagu korvid, kärud ja lihtsalt et nagu kõik need asjad ära korjata riiuluti pealt, see võtab nagu aega. Äpp annab täpselt selle õige trajektoori kätte, kuidas on kõige mõistlikum minna. Et see peab nagu suvalt ringi jooksma, see lähebki nagu järjest, et äpp nagu täpselt õigelt juhatab, kuidas nagu konkreetses poes minna. Et jah, saab samme selgaga polutama tegelikult. Saab podcast'i samas kuulata ja saab näha, mida siis Eesti inimesed nagu söövad. Et nagu huvitav tegelikult, aga jah, seal on mingi asi, mida teha nagu lõputult, seal on mingi ja siis nagu boonus, mis sealt on tulnud, et saab nagu toitu ka, mis kui maha kantud toit, kullerid saavad seda endale, Wolti töötajad saavad seda endale, aga ongi, et see ei ole alati võib-olla kõige parema kvaliteediga, sest see on juba vaata maha kantud, võib-olla ongi tänane kuupäev juba peale, et siis tulebki kohe nagu ära tarbida või ruttu sügavkülma panna, aga ma olen saanud seal ka päris häid asju ja tihti asjad tegelikult on veel normaalse maitse ja kvaliteediga ka päevi hiljem. Et jah, see nagu õpetab natukene elu teistmoodi nägema. Sa töötad ka väga palju välismaalasi, kes teevad ka võib-olla mingite õpingute kõrvalt seda või mingi teise töö kõrvalt. Ja olen ka väga ägedat koolitusjuhti kohanud seal, kes lihtsalt enda teise töö kõrvalt teeb lisavärki. Miks ka mitte? Kes keelab? Kui sa teed seda hobina, sellist Woltis siblimist, siis väga ok, kõik hästi. Aga igapäevased pikki vahetusi teha, ei. Ja kui Workabeti kaudu ma eelmine kevad käisin päris palju kohes aiandis. See oli linnast väljas, nii et 12 kilti rattaga, siis 8 tundi nagu, tööd, pausid ka, aga kokku 8 tundi nagu tööaega ja siis rattaga tagasi. Tegelikult ka füüsiliselt väga kurnav. See püsti seismine ise on nagu nii hull. Asja tulidki taimed, mööda nagu konveierlinti ja siis me valmistasime need müügiks ette, et võtsime mingid numberhood ära, kleepisime mingid silte külge, kui oli vaja, või torkasime sildid sisse ja sättisime need ilusasti aluse peale. Siis läksime sinna aianduspoodi või saadeti kuhugi kulleriga välja. Ja vahepeal läks see hästi kiireks, pidi väga kiiresti neid taimedega tegelema. Vahepeal rahulikum periood. Kui taimesid mu konveierlinti ei sõitvad, siis vahepeal käisime ka seal on nagu reaalselt hästi suured kasvuhooned, käisime ka kasvuhoonete sees rohimas
mõtlesin kuidagi, et rohimine nagu jõume, et ma vihkan rohimist. Aga ma reaalselt raha eest rohisin seal ka tunde ja tunde ja tunde. No tegelikult see päris hea päevituse. Ma see aasta seal ei käinud, ma tagasi tulin Eestisse. Lihtsalt tundus nagu nii kauge distants, kuhu minna. Kuid eelmisel aastal ma käisin seal päris palju abiks ja tööl. Ta oli ka huvitav õppida taimede kohta. Seltskond, kollektiivi, aga väga huvitav. Osaliselt oli ka, et üks inimene on muidu ise raamatupidaja, aga mingi 2 päeva nädalas käib taimedega tegelemas. Aga mitu erinevat tööd, et üks omad hästi arvutidega ja siis teemasin hästi taimedega. Tegelikult taimedega töötades sa ei näpi oma telefoni, sa istu kuskil arvutis, sa oled nagu hoones põhimõtteliselt ja siis sa suhtled teistega. Tegelikult väga huvitav ja väga lahedad inimesed olid. Ma olen uues asukohas või ikka mingi 12, 13, 14 kilomeetrit nagu palju on minna rattaga, et ma ei taha nagu nii palju ennast kurnata. Ja ma tegelikult sain selle päris töö ka. Pluss siis need erinevad projektid, mida me siin praegu aretame ja ehitame. Aga ma ei hakka ütlema, mis see päris töö nagu on. Tegelikult on midagi muud välja öelda. Vesi. Ma loosin välja 3 purki, väga orgaanilist, auhinnatud, sertifitseeritud, filtreerimata mett, mis tuleb Setomaalt. On siis väga äge mesi, Võpsu mesilast. Ja kui sa seda vaatad praegu siin, võned siia kommentaari, sa saad ka endale hääle selles loosis, nii et kommenteeri seda videot, ütle, mis sulle sellest tööelust ja meelust meelde jäi ja sa võid võita purgi mett. Saadan seda kuhugi pakki automaati ja teeme nii, et 1. august, sest ma lähen 2. augustil minema, lahkun riigist, et siis mul on vaja enne seda see asi nagu, teeme nii, 31. juuli loosin välja, äkki 1. august jõuan asjad teele panna, pakki automaati, meepurk, 3 inimest, üks neist võid olla sina, see tuleb ka tublid tüdrukud podcasti Instagrami lehele ja kui taha nagu lisahääli saada, mine sinna ka. YouTube'i kommentaarist saad juba endale ühe häälekese Instagramis selle postituse alt võid saada ka lisahääli. See on siis selline peaaegu kilone purk, 950 grammi, ehk see on hunnik, väga puhast, filtreerimata, ägedat mett. Siis minuga see võttis äge ettevõtte vahendust, et kuule, et tahaks teha sinuga nagu koostööd, et tahame selle mett saata ja sooviks nagu videosid ja asju saada. Nagu, jaa, vaatasin enda kodulehte, vaatasin sertifikaate, et issand kui lahe. Nagu nii lahe ettevõte, muidugi ma tahan teiega teha asju, et ja kui mul need purke on palju, siis ma 3 tükki annan ära loosina. Viska kommentaar selle video kohta, mine vaata ka Instagramis ja saada rohkem hääli loosi. Iga su kommentaarikene nagu siin-seal loeb. Kui tahad saada endale ägedat mett ja äkki ma panen sinna pakki veel midagi enda poolde kaasa, mingi ägeda lisaasja. Võib-olla mingit privaatset märki minuga. Et Instagrami postituse all on nagu täpsemad detailid. Kuna ma just enne seda salvestust tõin selle pakki ära, siis ma pole päris täpselt välja mõelnud, mis seal veel on. Aga igatahes kommentaar siin video all annab võimaluse selles loosis osaleda, kus on mesi ja veel midagi head. Konkreetselt minu käest mingi personaalne konsultatsioon või midagi sellist. Ja Instagramis on kõik detailid siis juba välja mõeldud. Mine vaata nagu üle. Jah, praegu teen oma projekte, vahepeal käin Woltis toitu pakkimas ja ma mingi hetk ei tahtnud sellest nagu üldse rääkida, sest see tundus nagu nii piinlik. Kõrgeharidused, värgid, suured sihid, suured nagu unistused, kurat käib Woltis toitu pakkimas miinimumpalga eest. Mul oli piinlik enda. Aga ma arvan, et see kõik tuleb ka nagu välja öelda. Ja peagi ma räägin tööelust koos Värbaega ja peagi ma lähen ka sellele kaua oodatud päris tööle. Ja äkki siis järgmises tööepisoodis räägin ka, et mis keskus ja miks just selline valik. Aitäh, et vaatasid, kui meeldis, kui inspireeris, jaga sõbraga. Äkki ta saab inspiratsiooni minu 100 erinevast suunast. Mine vaatama kodukalt üle, kui sa tahad teada, mis ma täpselt õppisin,
võib-olla ma unustasin midagi ära, siis ma olen lihtsalt nii palju asju teinud elu jooksul. Vaata, mida ma õppisin, mis ametit ma pidasin, mis sertifikaadid, värgid mul on, kui sind huvitab. Ja kirjuta, kommenteeri ja kui sa seda video kommenteerid, siis on võimalus vett võita, nii et olgem tõhusad ja olgem mõnusid ja näeme jälle. Aitäh sulle tähelepanu eest.